Биэттэ киилэҕэ Дальнай Востокка Федотов уонна Степанов тустуулара. Ахсаан биир нууга Федотов туһатыгар иккис период. Один-один. Один-один. Данилов ведет. Алексей Данилов сейчас уже ведет. Сейчас уже его надо будет сейчас прибавить. Его надо будет сейчас прибавить. 25 секунд. Дьэ, бу тустууга хайалара баҕарар кыайыан сөп, бу период быһаарар. Разрыв олох кыра. Ок, Федотов көбө таһыгар үттэппит. Онон биир баалы эбии урунна, ахсаан икки нуулга буолла. Тустуу бүтүө 2 мүнүүтэ хаалла. Билигин даҕаны бириэмэ баар диэххэ. Тустарга, кыайыыларга, прием оҥорорго онон дьэ сэргээн көрүөххэйин. Ити атаакалаан туран истэҕинэ анараа ол бэркэ киирэн иһэн ситэ оҥорбото. Үс нуол эмиэ көбүөрдэһэрдэммит Степанов Бу трюмка буола турар Якутскай куоракка Дальний Восток Оксана дьэ бэркэ быраҕымына бэйэтэ ыллара буолла Степана бырахпыт эбит түөрт нуулга хоо дуо Сэттэ түөркэ буолла Федотов туһатыгар Муннуктан тустар уол Федотов сэттэ түөркэ тустуу бүтүө биир мүнүүтэ иннинэ кутан иһэр. Бириэмэ барар, мүнүүтэни кыайбат хаалла. Алта түөккэ диэн буолбут ахсаан Кыһыл муннуктан тустар Федотов хотон иһэр. Дьэ саамай тыҥааннаах кэм хаалла. 25 сөкүүндэ тустуу бүтүө. Манна биэттэ килэҕэ бүрээттэр Сэттэ түөрт биэс сөкүүндэ хаалла тустуу бүтүө. Тустууну сэттэ түөрт ахсаанынан биэһин сэттэ киилэҕэ Дальнай Востокка Федотов Против него сейчас против него сейчас Беликов.